Ӕгас Уӕрӕсейы иуӕндӕсӕмкъласонтӕ абон ныффыстой кӕронбӕттӕны сочинени. Уыдонӕй Цӕгат Ирыстоны 43 рауагъдоны. Сочиненийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Куыст йӕ бон ныффыссын кӕмӕн нӕ бауа, кӕнӕ та йӕм исты аххосӕй куы нӕ бахауа, уыдонӕн сочинени ныффыссынӕн сараздзысты уӕлӕмхасӕн ӕмгъуыд иннӕ азы февраль кӕнӕ майы. Чи нӕ сарӕхса хӕслӕвӕрдимӕ, уыдон та иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ нӕ бахаудзысты. Кӕронбӕттӕны сочинени ныффыссынӕн рӕстӕг радтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн та иу сахат ӕмӕ ӕрдӕг фылдӕр. Ацы аз сты 47 скъоладзауы. Сывӕллӕттӕ сочинени фыстой фондз темӕйыл «Отцы и дети», «Мечта и реальность», «Месть и великодушие», «Искусство и ремесло», «Доброта и жестокость». Куыстытӕн аргъ дӕтдзысты системӕ «Зачет-не зачет»-мӕ гӕсгӕ. Сочинени ныффыссыны фадат ма уыд раздӕр азты рауагъдонтӕн дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕлварӕнмӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Сочиненийы хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты нудӕсӕм декабры. Сегодня сдают более трех с половиной тысяч. Абон ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг мин сывӕллонӕй фылдӕр ныффыстой кӕронбӕттӕны сочинени. Уый сывӕллӕтты бауадздзӕн паддзахадон аттестацимӕ. Уымӕй уӕлдай ма аттестаци ныффыссыны бар уыдис астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн. Абон уыдон уыдысты 60 адӕймаджы. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сарӕзтам сӕрмагонд фадӕттӕ.